Parlamentu Nasionál liuhusi bankada Fretilin preokupa ho kapasidade governu atu normaliza presu foos iha merkadu, tanba governu fó ona subsídiu 6 milhões ba kompañia importadór sira atu normaliza presu foos, maibé to'o agora presu foos kontinua sa'e. Atu dehan 20 dólar ne'e presu ida ne'ebé todan iha merkadu agora. Ba ema boot sira dehan presu sira 20 dólar ne'e baibain de'it. Di'ak-di'ak hela, la iha problema, ne'ebé ba sira. Agora ba povu sira iha kraik, lalika ko'alia 20 dólar. Iha ona 15 dólar ba leten de'it mós sira labele ona. Sira labele. Sá tan ita ko'alia 20 dólar, povu sira baze problema. Problema tanba saida? Problema tanba oras ne'e daudaun ita-nia rai ninia dezenvolvimentu ne'e, osan kuaze la sirkula ba iha kraik. Entaun, saida mak ema bele hetan, fa'an para atu hetan osan hodi kontribui atu hetan hahán ba sira-nia vida. Tanba ne'e maka ne'e sai nafatin dezafiu ba povu. Merkadu ohin loron ne'e merkadu ida ke ita bele dehan ekonomikamente vulneravel. Kuandu ekonomikamente vulneravel, aumenta preokupasaun povu ninian. Entaun ne'e maka sai problema hela nafatin de'it. Dentro ke ema hotu hatene ona katak foos ne'e ne'e, presu ida ne'ebé iha merkadu internasionál mós, hanesan iha Liga Ázia, ita problema ba foos ida-ne'e. Maibé, hanesan governu, saida maka sira tenke iha, sira tenke kapasidade atu haree oinsá maka ajusta iha planu ida ne'ebé di'ak para hodi bele halo merkadu ida, normaliza merkadu ne'e, para atu garante ba funsionamentu merkadu baze ne'e atu povu bele asesu merkadu ida ho nia iis ne'ebé natoon, atu bele asesu liuliu ba presu foos ne'e.